Тхо нахана дӀахаийта гӀертарг хӀун ду хьуна аьлча, вай меттан хьолан хьокъехь дерг вочу агӀонехь ду ца олуш, тӀаьхьенаш бицбиний, хӀинцалерчарна ца безий ца олуш, дикачу хазачу керлачу хьехаран некъашца хӀокху карарчу хенахь деха чӀура кхетаме догӀур долчу кепара некъашца вай мотт хьехар ду. Иштта цхьана денна 7 сахьтехь йолу курс хьехар дуьххьара хуьлуш болх бара. Цунна Ӏалашо, цо беш болу пайда зе а, талла а яра. Цул тӀаьхьа и курс нисйина, кечйина, кхин дика кхетош, пайдена керла курс хӀоттаярхьама. Бакъдерг аьлча, хӀара болх хӀинца зуьйш а, толлуш а хиларна, нахалахь хӀара курс хьоьхур ю аьлла хаам ца баьржира оха. Ткъа хӀетте а 15 стага дакъа лецира. ТӀаккха вай хӀинца долалур ду Дала мукъалахь. Делкъал тӀехь сахьт 3 даьлча йолийра оха и курс, буьйсанна сахьт 10 даллалц. Хенан яхалле кӀадбина тӀеӀаткъам ца байта, юккъехула цхьацца самукъане жигараллаш йира оха. Ала дашна, вовшийн довзийтар, забаре дийцарш дийцар, ловзарш дар, чай-мала садаӀар, ламазаш дар, иштта дӀакхий. Ӏарбий дош делахь, дукха хьолахь ду, неӀмат ду, хьаьркаш ду, къиймат ду. Ӏарбий маттахь. Датто. Да, дат. Ба, да, ба. ХӀара ду. Ба. ХӀара ду. Батто. Аха. Са. Аха. Шейн. Ше. Ше. Хьажал, шейн хилчи иштта хуьлу, шейн. Шей. Иштта хуьлу. Ше. Да. Курсах даьлла дикаллех, пайданех хаьттича оха, диканехьа дара жоьпаш. Оха баркалла олу Сако юкъараллина тхуна иштта дика хаза вай мотт хьеха меттиг латтаярна.